haldið að sé lúxus. Mín bara í heita pottinum. Og ekki nóg með það, ég hef hann alveg út af fyrir mig. Það er nú eitthvað annað þegar maður er að brölt í sundlugunum innan margmennið og ekki er að betra núna þegar allir túristarnir eru komnir. Ég skil það vel að þeir flikkist í laugardagslaugina því að það er svo dýrt í Blálúni að það er bara ekki fyrir, já, hvert sem er að fara í Blálúnið. Nú sem sagt sit ég hér í heita pottinum í Örlöfsbústað og södra hér einn kaldan gvend. Skál. Nú ætla ég að miðla ykkur af visku minni. Saga sem ég segi ykkur hér á eftir er byggð á sönnum atburðum. Þetta kom ekki fyrir mig, en taktu vel eftir. Það gæti komið fyrir þig. Sonur minn kom heim úr sundlugunum og sagði við mig, mamma, ég held ég sé með handklæðið mitt. Ég hef mátt hafa mig alla við að venja mig af því að sko, svara honum eins og krakka og fara að hafa sig. Og svo framvegis. Svo ég reyni að svara voðalega fullorðinslega. Nú, hvað áttu við? Og heldur á sést með handklæðið þitt. Og þá segir hann að nokkuð ótrúlegt hefði gerst. Í laugardagslauginu, hugsið ykkur. Ekki í Blálóninu, í laugardagslauginu. Hverju fólk að æði í Bláalónið? Gerist ekki þar? Bara túristar? Nema hvað? Jú, sko, mamma, ég setti handklæðið mitt inn í rekkan. Svo þegar ég kem úr lauginni, þá bara annað alveg eins handklæðið við hliðina á mínu. Eða sko, mitt handklæði var við hliðina á öðru alveg eins handklæði. Það er að segja, sko, ég vissi ekki hvort handklæði ég ætti, þannig ég veit ekki hvort var við hliðina á hinu. Og þá sagði ég, og hvað gerði þú? Og hann sagði, ég tók bæði handklæðin, þefa af þeim, og tók það sem líktaði ekki að rakspíra. Ég er svo reikinn hann um sinni mínum. Hann ákvaði að ganga menntaveginn. Hann er upprennandi raunvísindamaður. Og þarna tók hann svona educated guess. Og ég býst fastlega við að hann sé með rétt handklæði. Á móðulegri umhyggju þá vildi ég ráða hann heilt. Skál. Svo ég spurði hann, má ég segja þér hvað ég geri? Og það var auðvitað alveg til í það, auðvitað móður þessi lífsreynd kona. Þá hefur langa reynslu að ferði með laugardagslaugina. Svo ég sagði, ég hef alltaf handklæðið mitt í plastpoka. En það er ekki vegna þess að ég hef áhyggjur á því að ruglast á handklæðin. Ástæðan er svo að snyrtipinninn ég hefur áhyggjur af því hvenær handklæðið við hliðin á mínu var síðast sett í þvott. Ef þú vilt vera viss um það sem handklæðið þitt þú verðst að fá og því fylgja ekki svona leifar af líkamsvessum eða öðrum yfirborðsóhreinindum annara, settu handklæðið þitt í plastpoka. En það upphófst hins vegar gríðarleg umræða milli okkar mæðginanna. Hvernig var þetta afstýra svona handklæðaruglingi? Og ég var alveg með það á hreinu. Auðvitað að baðverðir að passa upp á það að fólk sé ekki að setja handklæðið sín við hliðina á einhverju alveg eins handklæði. Og bara reka það upp úr eða gera þetta. Auðvitað á maður geta gengið að handklæðin sinni vísu bara hvað sem er og hvena sem er. Látið ykkur líða vel, elskurnar.